itna cih pen en leitung itna tawh tehkha pahpah in ah, i Pa hong itna tawh i teh takteh, i Pa hong itna in ah Pasian itna pen ban het lo. En zong i tate itna tawh Pasian itna i teh takteh ban zo nai mahmah lo hi ei Pasian a pen. Amen. Pasian a mawk pen mah amah ngiat pen Pasian in itna ahi hi ci. God is love. Amah ngiat itna hi limlim. Ci ni, it lohna ama sungah om thei lo hi. Itna hi amah. Amen. A mong nei lo. Kiciangtan lo. Hong itna pen a hang, a hang om lopi a hong it hi ve aw. A hang om hileh tua a hang pen i palsat takteh hong it nawn lo ding hi. Ahi hang Pasian itna pen a hang om lopi a hong it hi ei. Pauhlap ding le matlap ding, ithuaina le deihna, deihhuaina khat beek a bang lopi mah hong it hi. Khutbetna tawh itna Pasian phat tawh pahtawi ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen khat veivei kei mahmah zong hi. Pasian itna i cih sam hanga a tua cite pen kihehpih thei nawn lo a, kikhual zo nawn lo a, ei a tawh i teh takteh maw, kiciangtan kha pah pan Pasian a bel tua hi ngiat lo ci. Tuni-in ah a tomin ah tua pen lungngai kikkik leng a ut a tua hong zawn nuam hi. Kha le hih Kawl lai sung panin ah den ciang i tampi gen kik zo man kei zongin ah, ဘုရားရဲ့မေတ္တာ, ဘုရားရှင်က နဂိုကတည်းက သူက မေတ္တာတော် ဖြစ်တယ်။ အဲဒါကြောင့် ဟောရှေ အခန်းကြီး 11 ကနေ ကျွန်တော် အငယ် 1 လောက်ကနေပဲ စပြီးမှ ကျွန်တော် ဖတ်သွားပါမယ်။ ဣသရေလသည် အသက်ငယ်စဉ် ငါချစ်၍ ငါ့သားကို အဲဂုတ္တုပြည်မှ ခေါ်ခဲ့ပြီ။ သူတို့ကို ခေါ်သောသူထံမှ ထွက်သွားကြ၏။ ဗာလဘုရားတို့အား ယဇ်ပူဇော်၍ ရုပ်တုဆင်းတုတို့အား နံ့သာပေါင်းကို မီးရှို့ကြ၏။ ဧဖရိမ်အား ငါလက်စွဲ၍ သွားတတ်အောင် သွန်သင်၏။ သို့သော် ငါစောင့်မခြင်း ကျေးဇူးကို သူ မသိဘဲ နေ၏။ လူ၏ ကောင်းမြတ်ခြင်း သံယောဇဉ် ကြိုးသွယ်၍ မေတ္တာကြိုးနှင့် ငါ ဆွဲငင်၏။ ပါးရိုးနားသို့ ထမ်းဘိုးကို ရွေ့၍ ဖျီးညင်းစွာ ကျွေး၏။ အို ဧဖရိမ် အခန်းငယ် 8 ငါသည် သင့်ကို အဘယ်သို့ စွန့်နိုင်မည်နည်း။ အို ဣသရေလ သင့်ကို အဘယ်သို့ အပ်နှံနိုင်မည်နည်း။ သင့်ကို အာဒမာမြို့ကဲ့သို့ အဘယ်သို့ ဖြစ်စေမည်နည်း။ ဇေဘိုင်မြို့အရာ ၌ အဘယ်သို့ ခန့်ထားနိုင်မည်နည်း။ ငါသည် နှလုံးပြောင်းလဲ၍ အလွန်ကြင်နာသော စိတ် ရှိ၏။ ပြင်းစွာသော အမျက်ထွက်သည် အတိုင်း မပြုလို။ ဧဖရိမ်ကို အထပ်ထပ် မဖျက်ဆီးလို။ ငါသည် လူမဟုတ် ဘုရားသခင် ဖြစ်၏။ မြို့ထဲမှာ နေသော မြို့သား မဟုတ်သော်လည်း သင်တို့တွင် နေ၍ သန့်ရှင်းသော ဘုရား ဖြစ်၏။ သူတို့သည် ထာဝရဘုရား၏ နောက်တော်သို့ လိုက်ကြလိမ့်မည်။ ခြင်္သေ့ကဲ့သို့ ဟောက်တော်မူမည်။ ဟောက်တော်မူသောအခါ သားသမီးတို့သည် အနောက်မျက်နှာမှ အလျင်အမြန် ပြေးကြလိမ့်မည်။ စာငှက်ကဲ့သို့ အဲဂုတ္တုပြည်မှ ၎င်း၊ ချိုးငှက်ကဲ့သို့ အာရှုရိပြည်မှ ၎င်း အလျင်အမြန် ပြေးကြ၍၊ သူတို့ကို နေရင်းအရပ်၌ ငါ နေရာချပေးမည်ဟု ထာဝရဘုရား မိန့်တော်မူ၏။ Israel mite Pasian in it in ah sal hihna pan ah samkhia. Ahi hang amau minam dangte tawh na na kigawm kha in ah milim peuh bia in Pasian a nungngat hang, no tungah hehna tawh thuk ding cih peuhmah ka lungsim ah om thei mahmah. Hong it lawng ngiat hi mai ing ci. Halleluiah. Mawhna kihanthawn hi khang in, siat ding kihanthawn hi khang in, Pasian itna bel ei mihingte suksiat zawh ding hi kei guai. Halleluiah. Tua ahih manin hih thu mah thuk takin ah tu sun in ah lungngai kik in ah Topa kiangah tha la leng ci Topa min a hong zawn nuam hi. Tua ahih manin ah, a ban in ah en suk semsem pak leng mah tawh. Late 17 a neu 9-na ah Pasian in ah a nuai-a pen bek la ziau lel leng mah tawh. Pasian in ah, Pasian kiangah Late la phuakpa in ah, na mit nauta bangin kei hong kem in ci. Amen. Miatsan. Mit nauta. Tua khit teh na khalim ah hong sel in ci. Mit nauta bangin hong kem inla na khalim ah hong sel in ci. Mit nauta i deihsa hi. Mihing pumpi tungah a thupi mahmah le a ngektang mahmah pen i mittang hi in ah. I mittang kisia leh Lai Siangtho in ci mah tawh Topa sen i pumpi khempeuh khuamial hi ta. Tua ahih manin ah Pasian in ah i mit nauta pen bangmah in a khoih khak theih loh nadingin ah i mit khuvun tawh, i mit khumul tawh, tua sungah a nel den dingin ah i khitui nam khat tawh koih in ah a tak ciang na a tak man lo dingin ah i mit phesuk zel in ah tua tawh a tawng nung penpen a hong kepsak pen i mit nauta hi se ve. Nunga i gensa mah bangin ah a diakdiak in ah Hebrew mite bangin ah mit nauta a cih takteh, en zong tanu khat bek a neite, tapa khat bek a neite, tua bek a dangte tawh kiteh thei lo, ka suai tawn. Ka suai tawn hi. Hih pen ka khamlompi hi. Ka dawla khawng ci-in ah min tuamtuam i itte, i tang neih deuhte min a kipuah pongmawk dan mah hi. Hebia minamte in ah zong ai tuam taktak a a kinei tuam, it tuamna a ngah pen mit nauta ci. Hiah Thuhilhkikna a lian 32 a neu 10 ah Pasian kammal ngiat ah a na gen pen bang ci hiam cih leh, amah in sehnel gam huihpi nunna gamlakah amaute mu hi ci. Sehnel bekbek i muhna khempeuh sehnel a omna munah khualzinte, nidangin ah tamai sung khawng zong sin ngei hang maw taw. Tamai ahi zaw a, pathawi zaw a, thei nawn keng ei. Huih a nuntak teh tua sehnel tek pen huih lom tawh kizial mang ahih manin ah, nidanga sehnel mual a omna khat pen huih nun khit teh pai leng tua na om nawn lo, mundang khat ah na na kitung zel. Tua ahih manin a leisa bang pen mual tawh kiciamteh thei lo, guam tawh kiciamteh thei lo, sehnel. Sehnel huih a nuntak tak teh belh nading om nawn lo. Ahi hang Pasian in ah ama mite ci maw, hih san ah ei mahmah kibulh pah lianlian lel ni in ah. Amen. Amah in sehnel gam huihpi nunna gamlakah amaute mu hi ci. Ka lai haksatna thuak ei. A belh ding om kei ei. A let ding om kei ei. A kingak nading om kei ei ci. Teltakin ah Pasian ama mite mu hi ci. Amah in kawi in kem a, halleluiah. Kawi ngiat ci ei guai. Kawi. Ei mi mipil pawlkhat in ah Zomite nu le pa i it diakna midangte tawh kibang lo a, i kumcing ta leh itna, i sih donga nu le pa tate tawh ki-itna a kizopna pen nambat khatna ah i nute in a angah hong tawi in a nawi hong pia in ah, tua khit takteh zong hi lel in um ing. A kam sungah a haizansa a an hong muam. Tua in ah i ki-itna pen lam toto ahih manin ah minam dangte sangin ah ei Zomite nu le pa i it zawkna, i khenlah zawkna pen tuate hang zong hi ding hi a ci om. Um phial lel ing. A hoih zaw ding ahi phial zaw, Mangkangte bang suak phen mah khantuam khat ah luaineu khat sungah lumsak in a tate, amau nupa pen khantuam khat ah lum. A hun hun a vil hi lel. A zun a ek tawh a lupna teng a nawngkai lo ding a daipa thuah ziau in ah, zingsang khuavak ciang hoih taka laih. Tua ciang a koih lel dan uh ahi ve. Tua zong ki-it mahmah, i si i sa mah ahih manin ta le i si pana piang, i sa pana piang, i men it loh theih hi ka lo. A hiang ei mite diak pen ang mah kipom titen kitawi ngiat inah, guai, i um zo diam thei lo. Nau bang i tawi teh ci, hih i lungtang tungah, a lu mah tawh a bil, hih i lungtang tungah ngamsuk ngiat in ahi leng, i itna pen tampi tak ama tungah khansa thei hi kici. I lungtang kisai pen a bil tawh ngat inah tawh tawi leng. Hih ci tawi veva khawng tawh sang inah thuk lut zaw veve hi ci khat kigen ve aw. Hih seipi nia sinte i muhna hinte mah tawh. Pasian inah tua sehnel huihpi lakah a cimawh mite a muh bek hi lo inah a angah kawi hi ci ngiat. Halleluiah. Tunung inah laibu a tam het lo khat mah ci zel ni, Sia Khenpi in hong bawl inah tua Australia te khut le khe a nei lo Pasian mizat mahmah khat om ahi ve. Khoh bel hoih taka silin a hiang khe nei lo inah a khe bom tok bang ziau cinah a tattah a tal hinah. Minthang mahmah, Pasian it cih taka it, zi le ta zong nei zihziah ei. Tua inah amah i pianzia a teci panna ah hong kawi in ci a, hong kawi ve ci a. Amah peuhmah kuaman don thei lo, don lo, mi bang lo ahih cianga a nuai lam om lo. A khe a khuk tung khawng khat a tawmcik khat a khe bom tawh kibang po ziau inah tua pen a khe hi pong. Tua mi khempeuh in amah lipkhap, a sangkahna kinawlkhin. A hiang ama lunggulh pen itna angah hong kikawi leh, kei hong kikawi leh ut sing ci ahi ve. Sehnel gamah a cimawh mite Pasian a mu bek hi lo inah amah in kawi in kem a ci. Halleluiah. Pasian ang kawite hi aw. Amen. Pasian ang lum a belte hi. Tua sung bek mah a khangkhete hi. Halleluiah. Hih pen mangngilh kei dih ni guai. Pasian in amah kawi in kem a, ama mitnauta bangin amaute kem hi. Mitnauta. Nung inah kong khualzin tun nipi masa inah teci hong pang phangphang khin ing inah. Gen kikkik leng tua Perth pana Adelaide ka pai ding uh a, ka vanleng uh tua check-in bawlna a numei khat hi, Korea te hi le kilawm pau dan le a mel. Tua numei nu inah no pen hih vanleng a tuang thei nawn kei nute, na leng uh hih vanleng tungah kiten thei lo ding hi. Nong genkholhna uh zong om lo. Zan nai 1 khawng inah na ut uh leh tua sungah hong guang thei ning ci-a hong nawlkhin pak lai a. Ka vanleng uh la leng khin ta, ko la hong kisam nawn lo. A zan nai 1 ngak dinga tua tengah va zing tut lenlan zong la gen hakpi khat hong hi. Bangmah in dawp kik ni. Ka dawp kik uh takteh kong muh phetin ka lungtang sungah no innkuan hong koih ing, hong ci se. Hong koih ahih ciangah hihte peuhmah zan kim zan khat ahi lo a Melbourne a ciah theih nading cinah vanleng a leng ding teng a ban taka na na dongin khat bek a sinpi lo. Dan hi leh kilawm. Ka va dawp uh takteh tua hi leh no pen Melbourne pai ding hi lo a, Adelaide pai ding na hi uh leh cinah Adelaide vanleng tua hong ten inah tua tawh a lampi om lopi mah hi ve aw. Lam a piang ngei lo thu khat tawh ko vanleng laituam khat tawh ka painopna mun uh ah ka leina sa uh letmat ka leina uh khua ahi lo, ka painopna uh ah hong kha pong mawk e. Tua hi takteh Pasian adinginah a kikhakbit kong ci bang om lo inah Pasian in lampi nei tantan mai hi guai. Halleluiah. Tua hi lo hi a tua US a Pasian thugen minthang Joyce Meyer a kici nu inah no way, lampi om kei ei, hih ka ma bik ei, kei a cimawh hi ta ing ei, ci ngei kei un. Jesu in keimah in lampi ka hi hi a ci nungsang ci. Halleluiah. Jesu tawh i hih nak leh Jesu a neite adingin lam bei ngei lo hi. Van i tun dongin amah i lampi hi. Sehnel gamah i lampi hi a, mualkawm guamkawmah i lampi hoih pen in Jesu mah hi. I mapin laitakah i lampi pen Jesu hi. I guallelh laitak a, i cimawh lai, i nat laitak, i sat laitak le i maizum pen, i guallelh pen laitak a lampi hoih pen Topa hi. Tua ahih manin ah a piang ngei lo vanleng ah hong kikoihna pen numei khat in ka lungtang ah hong koih hi ve ngaw, no innkuan hong cih se takteh aw, numei khat i lungtang a mun hong piak takteh i mavang tuam ahih leh Pasian lungtang a luahte hi hang. Amen. Pasian lungtang ah nang hong kikoih hi. Na omna mun pen maw, Pasian lungtang ahi. Lai Siangtho in ci. Halleluiah. Nang lungtang ah zong phawk den kei kha phial ni teh. Zong i mangngilh hun om in teh. Mihing i hihna tawh kizui in i buaina, i haksatna tuamtuamte hangah i taisat hun nangawn om thei in teh. Salan la phuakpa in a gen mah bangin ah, vansang pen dongah tai ta leng nang tua takah om teh. Tuipi tawng dongah bu ding ka ciang nang tua laitakah om veve teh. Halleluiah. Vansam leihawngah ka kawitai hangin ah nang tua takah na mai panin ah kitaikhia thei mahmah kei a cih takteh, ei omna pen Pasian i pualam a, a vakvai dingah i kisawm zenzen hang. Jonah zong Nineveh khua pai ding kimlai a lehtai zenzen hang. Ngapi gil sung tuipi tawh Pasian lungtang mah tung ahih manin ah Pasian a deihna tangtungsak veve hi. Halleluiah. Nang pen maw, kei pen maw, tunin bangmah hi khang. Bangmah hi khol kei thamtham hang. Ahi hang Pasian ama lungtangah hong koihte ahih manin ah ama kiang pan kitai thei lo hi. Ama kiang pan kitai thei lo hi. Tua ahih manin na mit nauta bangin, ama mit nauta bangin amaute kem hi a cihna sungah ei pen bit taka hong kem a, kinai taka hong kep Pasian ta ka hi cih pen tuni-in ah a thakin ah kiphawk leng, tua pen kiphawk leng kuaman hong nial zawh loh ding thuman thutak hi ei. Amen. Amen. Pasian lungtangah om hi teh. Na nu na pa, ka nu ka pa, ka nu gil sunga tuisikah ka om ma pekin ah Pasian ama lungtangah kei hong nei khin hi. Amen. Mi a i suak, ei, takah mi khat kibehlap zel ve, bang hiam khat vaihawmsak kul ve maw a ci tawm Pasian hi lo. Ama lungtang pana design hong suai in ah, ama lungtang pana i pianzia ding khempeuh gel in ah, tua a kicin takteh ei pen mihing a piangkhia. Tua pen Pasian i gelsa sungah nungta ahih manin ah, tuni i kum bangzah a pha a, i suah zawh bangtan a sau vei a, a tom zongin ah Pasian lungtang pana kipan in ah, aman tua pan eite hong botkhia ngei lo hi. Halleluiah. Pasian lungtangah a luah na hi aw. Pasian lungtangah omte hi. Aman i cih takah hong it. A hang thei khang, a hang om lopi-ah hong it hi. Tulai pau hong sial it hi mai. A hang om lo. Tua ahih manin dena Late 17na i simna sungah, mit nauta bangin hong kem inla, na khalim nuai-ah kei hong sel in ci, na kha a taungdaw a um a ci. Akpi in a angnote a huaicip mah bangin ah, Pasian itna anglum in ah eite hong huai den, hong huai den. A pualam taikhia ding ci leng, tua Topa itna kha pen hong zal phei in ah, tua Pasian itna in ah batlah nei lo. Khatvei hong gen kik ning, Pasian itna in ah batlah nei lo hi. I vekpi in hong huam den hi. I siat pen lai in ah huam a, i hoih pen laitak, i kicih laitak nangawn ah hong huam zo Topa itna hi ei. Khutbetna tawh pahtawina pen hi ei. Halleluiah. Tua Topa hong itna in hong huam nawn lo hi leh, mihing bel khat veivei mah tawh i ngaihsut a bat loh takteh, ka pattahsa pen hi thei mahmah lo, pelpal. Bang sungah ia naupangte cincin, nu aw, keima khelhna hi, Veivaite a cih dan. Ama khelhna pen a nu veivai ci thei phei veve dan tawh kibang hi. Pasian a bel kiciangtan het lo taktak hi ci. Gen siam keng guai. Ka sungah bel tua ka ngaihsut takteh, oh, Pasian hong itna a cih pen tua hi mah ei. Dena i Lai Siangtho simna Hosea a lian a nihna dingin ah maw, Pasian itna khau cih khatin na na gen in ah, Hosea a lian 11, denin ah Kawl lai-ah i sim pen i Zolai panin hong sim kik lai leng guai. Hosea a lian 11, a neu 4na ah. 3 panin hong sim ning ei. Ahi zongin Israel mite lam a pai theih nadingin a hilhpa in keimah ka hi a, ka ang sungah amaute ka tawi hi mah ci zel ei. Halleluiah. Pasian in a ang a hong tawi liplepte i hi aw. Pasian hong tawite i hi. Ka ang sungah amaute ka tawi hi. Ahi zongin amaute ka don lamtak phawk kha lo uh hi ci teitei. Ka anga ka tawi ka mite, ka don lam, ka khual lam, ka it lam pen phawk lo in ah, amaute in tua pen don kha lo in ah, dena Kawl lai sungah i simna bangah milim a biak nop le bia a tut bangin ah hong taisan hi ci. Hong phawk kha lo uh hi. Amaute itna le hehpihna khau tawh ka len a, domto in ka biang ciangah ka tawi a, awnsukin an ka pia hi ci. Gen ngeingei khin hang. Hih itna khau a cih tawh kisai kei a ding tel nop mahmah khat hong gen leuleu leu. Maimom, hih ganhing lam mipil S.L. Bastian a kici pa in ah, maimom a et et leh tua tungtawnin hih Pasian itna hong genkhiat khat om in ah, maimom pen a sungah, a gil sungah a thakkhiat ding khempeuh pen maimom khau hi ziau in ah, tua pen a pai nak le amah inn lamlam hi lel. Sau a pai le a inn gol, tom a pai le a inn neu hi ziau. Paina khempeuh inn. Inn bek hi lo in ah, tua pen amah a dingah maimom thang hi in ah, miksi tho a a awk a om le tate aman ne phei. A gilpi pan a inn pen amah sungah om in, amah pen a inn sungah om hi zen e. Tua bek na dah hi lo in ah, a lamdang mahmah khat pen maimom bik khat in ah, Spider-Man a en den ah, ama khut pan khawng peuh in ah a khau leng zaza ven mah tawh, tua bek a kiphuak tawm hi in ah, maimom khat in ah ama sunga khau pen a sih dong a kitat ngei hi nawn lo. Tampi a pai hang bei thei lo. An a nek nak le tua pen kibehlap toto hi lel in ah, tuate, tua a inn a maimom thang sungah a tate a koih takteh, a tate le amah pen khau ah a kizom den suak hi ci. Gal a om a, a dipkuat a patauh teh, a pi in ah tua a kizopna khau tungtawn in ah message tung ahih manin, ei, ka tate lau ei, ka tate lauhuaina in ah um ci ei ci. Thakhat tawh vitsan a tate kiang tung thei hi ci. A kul leh tua khau mah tawh a tate bek a kiangah thakhat tawh a ang sungah lehkaih lianlian thei hi ci zen ahi ve. Maimom tawh a khau pen a to het loh hang a tate tawh kizopna ding a khau mahmah na na hi. Dena i gen mah bangin ah Pasian hong itna khau in ah batlah nei lo hi ei guai. Halleluiah. Mu thei hi leng i Tedim khua sungah biakinn ah guai gen mai ni, thong inn ah ci suksuk mai ni, zusai dongah Pasian itna khau pen kiphah zihziah, kikhung zihziah hi. Tua tengah i tatzia, i omzia khempeuh in ah i Pasian lungtang pen na na sai den hi. Oh, halleluiah. Tua in ah batlah nei lo, huamlah nei peuhmah lo, a phawk lo zong khat beek om lo. Tua in la i sak, hong itna khau tatsat zo om lo pi, om lo ding a ci. Tua pen kitat thei lo itna khau. Paul in zong a ci ve leh, Hih Pasian hong itna tawh bangin hong kikhensak zo tam? Gilkialna dangtakna mah te hangin a maw, deksuai tuate in ah hong khen zo kei lua inteh. Puan neih lohna, guaktanga omna maw, vuakna satnate in hong khen ding maw, tuate peuhmah in hong na khen zawh kei lua inteh. A sangna, a niamnate zong tua Pasian itna khau tawh hong khen zo lo ding hi. Hong khen zo lo bek tham lo in ah, eite pen a gualzo pente sangah a zo zaw in ah, we are more than conquerors. Gualzo pen, champion-te tungah champion. Gualzo penpa tungah a tuangto sawn a gualzote hong suaksak lai hi ci ve aw. Halleluiah. Bangmah mah in ah tua khau pen sutat zo lo. Khatvei gen kik ni. Nang zong suttat zo kei teh, mi zong hong suttatsak zo kei. Satan le khan in zong botsat zo lo. Pasian itna in ah nang hong hen khin hi cih thei in. Pasian itna in nang hong hen khin cih thei in. Halleluiah. Tua ahih manin na lungtang kisai nangawn Topa in ama omna pan en thei hi. Tipkua maw, patau maw. Kei a khat hong hel phei pong leng. Khatvei nih Siamah nu in ah Zota in ah a lungnuam lo ahih ciangin Tamadaw pa inn ah hong paipih in ah hong inn vel uh ahi ve. Ka BP ka tel leh ka theih zawh lakah a sang pen na hi. Kei lah ka nopmawhna om lo. Ka lung la vai beek lo. Ka ankam lah lim lo tuan lo hi lai. Kei pen pongman kisa lua a, iang ka siangte tak pen na na sang peuhmah in ah. Tua khit teh sikhum teh leuleu. Tua zong a sehuai pian na na kah mang e, 300 val. 338 ci vial mawk hiam maw. Ai, 336 hi. A patak huai phial hi leh kilawm ahi ve. Kei tung pan mah ka kitheihna om lo, Pasian hehpihna hi. Pawlkhat mah a tuate mah hi a lauhuai ci sawnsawn in ah. A lel pahpahte hoih zaw in ah, a lel mel lote pen hi vat thei hi ci. Hi vat le zong bang a phamawh dem a, tua i pai nading a mun a zuan ding hi tak ngawn hi teh. A iang tua dan a ka om tak teh, amau Tamadaw pa beh amah pilvang ahih ciang, hih natna lian hi, kei nang exercise la mahmah lo, la thei ngiat lo na hih man a, a ci thei lel mah hi in ah. Tawmna khutna khe a tatna bang om leh kisuk pah lel inteh, hong ci in ah. Kei zong amah nungai ceh pa boxing tum dan ahi pan. Khat veivei eite sipai, eite lungtang kisai pen na na man het lo gawm mang thei in ah, a hiang tua tak nangawn ah bit taka hong kem a, ama hong itna khau a sutat het lo itna tawh ei hong it a hong don den pen Pasian nei hi hang. Halleluiah. Na lungmuanhuai hi ven, i Pasian hong phawk dan pen. En pen hong don nawn khol lo dan. Biakinn khawng tung mun zo nawn pha lo hi ciang a, zing thunget bang peuhmah ka pelh sawt lo ta ci a, Pasian tua kingah le ci cia dia i ngaihsut leh, aman ama itna khau tawh i lungtang kisai nangawn a thei pa hi ve aw. Halleluiah. Na BP bangzah kah a, na zunkhum bangzah kah a, na lungtang bangci kisai a vekpi a a tel pen Pasian hi. Tua ban hong don khial lo hi. Hong ihmutsan lo a zong lusu lo hi. Halleluiah. Na lusuk kal nangawn in amah lusu lo. Kei thu mah hong gen thapai leng, ka khualzin uh kong tun a kipan tuni pongman a ni khat nai bangzah hiam kan pen ihmu dapdap kai ve. Ka opna ka tunna peuhpeuh ah mitsi leng kizom suak ziauziau in ah, nop phial mawk. Ihmu dapdap mah in ah, ka tanu bang in ah, ka hana bang un ah, pupu koi ci tua hong cing thei hel ta in ah, pau zong pau thei no, no bang kiteihsakna ci ding lai kei ven mah tawh. In, ei i ihmut hang, ei i lusuk hang, lusu ngam lo a ei hong cing Pasian nei hi hang. Halleluiah. Hong donpa, hong neipa bel muanhuai taktak, muanhuai taktak mah hi. Tua itna khau pen bangmah in ah kitatsak zo lo a, bangmah in sutat lo bek tham loin Pasian in ah gen a gen cia sutat ziau a hong nusia Pasian hi lo. La sungah zong sa zel hang mah tawh Pasian hong cimtak lo. En bel khat le khat kicimtak thei e. I zing uh a nitak huan nangawn zong i laih nading a om lo te cimtak sim zen in ah. Tua sangah a cimtak huai zaw pha mahmah pen ei le Pasian kizopna in a hiang Pasian hong cimtak lo. A itna in hong thakbawl den. Halleluiah. A itna tawh hong thakbawl den Topa hi. Pasian nang hong cimtak lo hi. Nang hangin ah Pasian lungkia ngei lo hi. Thei nawn zawzen kha ngei. Na nu a lungkia zongin Pasian lungkia lo hi. Na pa a len miau zongin nang hangin Pasian pen tawp nai dek lo hi. Halleluiah! Pahtawina Topa pen ni ei. Halleluiah! Halleluiah! Guai Pasian hong itna a cih tua mah hi ve. I gen ding tua mah hi ve. Na tua cih leh hong vel phei ding ahi maw, hong sat ding ahi maw, i cihcih sang. Tua ten peuh hong kem zaw sop hiam maw? Titu a lian 2 a neu 11na, hehpihna in ah i gamtat zia ding hong lak a cih ziau lel mah bang a mah tawh hehpihna mah na na hi. Pasian itna mah na na hi. Hiah Hosea a lian 11 a neu 8 le 9na simsuk lai vet le hang. Israel aw, hih pen Jesu hanga gupkhiatsak eite hong cihna, Pasian ta Abraham suana hong ciapteh eite mah hong cihna hi pah in ah. Bangci a hong nusia thei dinga, bangci a hong paidak thei ding ka hi hiam? Paih theih mahmah hi kei ve teh aw ka ta. Hong paidak mai ning, hong kitheihmawh bawl mai ning, hong dek bawl mai ning ka ciang hi thei kei ci. Bang hang, ama itna pen kiam thei mahmah lo hi ven. Halleluiah. A hang om lo bia hong it ahih cianga tua hong ngawh nading le hong mawhman nading tawh paulap zongah a itna a kiam thei ngiat lo Pasian ahih manin ah. Hong paidak thei ding ka hi hiam? Bangci-in Admah khua banga hong bawl dinga, bangci-in Zeboiim khua bangin hong bawl ding ka hi hiam? Hih Admah le Zeboiim cih pen nung nipi nitakin ah zong gen khin hang in ah. Noah in ah tembaw tung pana a tuah kik khit cianga leitungah mihing kici amau pa ta teng bek, amau innkuan bek om. Tua le Noah in ah zu hong kham mah hi nen a, zu bel huathuai limlim guai. Bangmah i cih pah lo hang, i cih theih nadinga zawi hoih pen khat a tangtawnga kipanin dawimangpa zat hi mah tawh tu dong mah zangzang lai in ah. Ei zong lah pil nai hang in ah, ne teitei hang in ah, zuak teitei hang in ah. Cia ei ci bong mawk e, phui, zuak hang ei, ne hang ei. Mi i cihna hi ei. Noah in ah zu hong kham takteh, a lu a taw selmel lo a hong om takteh, a tate in ah, a tapa in ah hong mu. A nuihza lua, a muh ngei loh khat mu ahih cianga nuihsan in ah, a lik tantan a nuih in ah, a sanggamte kiang hong ko leh, a sanggamte, ka lai i pa hi lo maw, tua bang mawkmawk ding hi lo, pate kiko ngei lo, pate kinuihsan ngei lo ci in ah. A muh khak ding la a nung le lam pan in ah puanzak khu in ah a pa sel, a pa zumhuaina teng sel. Tua a pa a nuihsan Ham, zukhampa a nuihsan Ham pen a pan hamsiat pah dikdek in ah, tua i suan le khakte pen tua Admah le Zeboiim khua tengah sat in, tua tengah amah a teng dan ahi ve. Lai Siangtho sungah zong hih khua min, hih khua nihte mundang tampi ah zong om kei in ah, a kitel genna ah Sodom le Gomorrah tawh a kizom zatkuatte dan hi ding hi, ci in ah. Tulai khangnote no siam neute Google pan khawn na na en leu cin Sodom le Gomorrah khua, tua a kisia khuapi mah tawh Pasian hamsiat a khaltum, tuate i lakah hih khua a om ahi ve. Pasian hehna, Pasian i lungkim lohna, Pasian a langpangte i kibusakna khua hi in ah. tuate suksiat bangin ah hong susia mai ding ka hiam ka ciang, hi thei kei ci zen ve aw Pasian in. Halleluiah. Jesu tawh a tatsa a tate Sodom bang a bat hang tua suksiat in kisusia thei nawn lo hi ci. Gomorrah a bat hangin ah tua ka suksiat danin ah tua mipa tua nu pen kisusia thei lo hi ci. Tua hi takte tawh itna sung i belh kik ziau ding bek hi zaw mai ve aw guai. Hong susia kei mah a hiang hamphatna bel om lo ding ahih takte. Dena i Lai Siangtho sim a ban hong sim leng. Zeboiim khua le bang ei ta khat pen Admah khua bangin hong bawl ding ka hi hiam? Note hong khasiat mahmah ka hih manin mah ci ngaungau ve Pasian in. Kahla sungah a gen mah bangin ah eite mawhna hangah eite tungah siatna hong tun teh i Pasian mah a lungdam hi peuhmah lo hi. Hih tengah ka heh manin dan kong pia kei ding a, no Israel kong susia kei ding hi. Bang hang hiam cih leh keimah in mihing hi loin Pasian ka hi hi. Sorry. Kei a siangtho pa note tawh kong omkhawm a, ka hehsa in note kiangah kong pai kei ding hi. A hehsa in na kiang pai lo ding hi ci. Ciangduai tawh na kiangah hong pai ngei lo ding hi ci. Itna tawh hong en in ah, itna bek tawh na kiang hong zuan den, ka angah hong tawi pen keimah hi. A hehsa in na kiang hong zuan ngei lo ding Topa'n ci. Halleluiah. Guai, hih dan itna pen a lamdang mah hi. Mihing khuak in ban ngiat kei. Leitungah om kei. Leitung itna sungah a sang pen itna a kici sungah zong om kei inteh. Ute naute, tuni-in ah tua itna tawh Pasian ei hong it a, suksiat hong sawm lo, dan hong piak sawm het lo ahih manin, aw, hih zahta lawmlawm itna ci-in ah, tua itna a zuan kikte pen hampha penpen ding hi ziau. Halleluiah. Tuni-in ah tua a gen nuam hi hang. A banah a thumna ci ding maw? Late 139 hi zong, i theihsa le i zakzaksa mah zong hi inteh. Hih Lai Siangtho sungah Pasian in ah a lauhuaipi in ah mihing hong piangsak ci. Ka kisiamsakna lamdan in ah hong tuat kei unla, a Lai Siangtho dangdangte ah a Pasian bek a kihtak uh a lauhuaipi Pasian in ah ei kei hong bawl cih hi lo in ah, kei ka pianzia limlim bek a dipkuathuaipi khat, a lauhuai mahmah nuntakna, a exciting mahmah Pasian hong khui tuahte hi hang. Bang hang hiam cih leh, guai, i lungsim ah om ahih man gen pong le hang. Zan ni a hiah Miuma siamanu a kivui pen bang, ama natnate a tuamtuamte ha panin ah a sihui tuicaw cin in ah, a khuak sung ate khat man lo in ah, tua tawh pau thei lo. India lam pan ah nu le pate kiang va suan in zato ka le zong a hoihsa kim lai pen a tuicaw pauh kik in ah, cin lua ahih ciang, neu lua ahih ciang tua pauh kik in ah, tua tawh a sisa hong kipua in ah zan ni a kivui ahi maw. Ei, Pinyayi Muzuma computer siamanu zan a kivui pen. Eimah tek zong tua dan mah a, setzungpi a bang hi in i pumpi pen, i sihui i sahuite pen amau san tek a, amau sep ding tek a sem a, a kihei diamdiam hi in ah i muh loh bek hi in ah, khat khawl hi leh ta kisong sawlawi mang ding vive e. Khat in amah sep ding zah sep kei nak leh a kihai gawp ding, a kipau thei lo ziau ding, i mit in khua peuh a mu lo ziau ding, amah laitak a pongman a na lepat teh mah tawh a na paitak ciangah a piangpiang hi in ah. Khatvei sut kik le hang, mipilte na gen a mihing khat in ah guh pen nam 106 bang kinei hi ci. I guh i tang, neu ta leng, gol ta leng, i tun sang ta leh, tom ta leh, mah tawh a sang deuhte a guh tam zia zaw cih bang i tuan sam lo in ah, i guh nei zah kikim dan hi leh kilawm ei. Tuate i muscle, i sagolh pen 50 tek bang a kinei ci. Tuate i khuak sunga cell, i khuak sunga khuaphawk theihna pen billion 20 bang pha ci. pen amau khau hi kei, samzang cia zong a pha lo. Khuavawk deih nading tawh a kikan zeizai hi inah, tuate amau sep bek a sep cianga a hinghing hi ve hang aw, a nungta hi ve hang. Pawlkhat pen a tual lakah khat hong chuh zuan, khat le khat pen deih hong bang kei leh a mit khak, khua zong mu ahi hang, a mit pana a san a eng a khala pen mang ziau in a vekpi a, a vom le a kang black and white a hong mu ziau. A mit a taw lah hi lo, a mang lah hi lo, ahi hang khala khen thei nawn lo. Tua khen theihna khawng nangawn a vekpi a, a kima a om hi ve aw. Na taw. Ci mai ni. I theihna na ban kei. I bil sunga khuazakna ina zong, hih pen a un maw, a eu maw, a damgin maw, a khauhgin maw, a hehpau maw, itna kam maw, kam siam maw ci, a vekpi a khen thei dingin a, awging a khen thei teng thum bang om ci. Tua hih i bil sunga eardrum sung bek, bek ah hi mai lo dia a khen thei. Tua lo tua a kisiate na a ngaih lua, na khempeuh a ngaih vive a za, ahih kei leh za lo in a, baya mipilte bawlkhawk a thuah tak cianga a hoih bek khat ciang bel phamawh lo in, tua sanga ama a set i thuak zawh ding sanga a tamzaw hong ging leh tua ban ngaih lo vat zel. Tua hi cianga pawlkhat bang kisek mahmah lo cih khawng i zak. Tua khempeuh tawh hong bawl hi na, mataw Pasian in tua teng tawh hong khui tua limliam hi na. Bangci ding ka, a gek mahmah tampi tak hi maw, i nuntakna sungah poi ziau theih nading, sih ziau theih nading, nat ziau theih nading tampi tak a kisutuah limliam, khauzang honpi khat, wire cung honpi khat tawh a kizom tawh a kibang lel hi na. Tua pen Pasian in ci, na nu gil sunga khuamial lakah kuamah thei lo guh le tang na neih ma kong khui tuah lai-in ken na vekpi in ka telsa hi ci. Halleluiah. Na ni zah ding nangawn, na nuntak tan ding nangawn ken tua ni na lai sungah limtaka kong ciaptehsa hi ci. Tel cih taka hong tel pen Pasian na na hi. Tua ahih manin ah guai, i Pasian a beh a lamdang mahmah cih lo, i kam in a cin ngiat lo mah hi mai e. En bel na kitheihsak in, tua ci tok phial mang gawp in ah hi kei thei khang. Pasian a pen hong tel mahmah. Khat le a lina le a tawpna khat hong gen nuam lai ing. Luka a lian 3 a neu 22. Tua sungah Topa Jesu Jordan guna tui a kiphum lai-a, hih pen a Lai Siangtho in simkhawm leng, mataw i simkhawm deh aw. Kha Siangtho, Kha Siangtho pum nei-in vakhu bangin ama tungah kumsuk a, ci-in vantung pan aw khat a ging hi. Huak kuansa kuan bei a pen khatvei sip kik na, nangmah in. Hei, Topa Jesu tui a kiphum lai-in ah, tui sung pan hong thawhto leh vantung panin aw khat in ah, nangmah in ka lung hong damsak, ka lung hong kimsak, ka it ka tapa na hi hi ci. Amen. Tua pen Jesu pen Pasian lungkimna hi. Jesu pen Pasian lungdamna pa hi. Amen. Tua mah tawh kizui in Korin nihna a lian 5 a neu 21 ah, hih tawh na na zopsak mu. Korin nihna a lian 5 a neu 21 ah, Pasian in ah mawhna a nei lo Khrist, mawhna a nei lo Khrist eite tangin ah mawhna a suahsakna pen, tua mawh nei lo Khrist bang tektek a ei zong mawh nei lo i suah nading hi ci. Jesu tatkhiatna, Jesu hong gupna sungah i om takteh, Pasian in ei pen bang tawh hong teh a, bang muh in hong muh hiam cih leh, Jesu bang lian a hong muh ahi ve. Amen. I mawhna teng ama tung kisuan in, ama dikna teng ei hong pia ahih manin, Jesu pen a mawh kha ngei lo pa ahih mah bangin, nang zong Pasian hong santeh a mawh kha ngei lo a hong mu hi pah. Mawhnei keimah hong hehpih in cih nawn ding hi lo. Pasian in mawhnei a hong mu lo. Amen. Pasian in mawhnei a hong mu lo hi. Midik a hong mu ahi aw. Mi siangtho a hong ciapteh ahi. Amen. Pasian in nang midik a hong mu hi. Bang hang? Jesu dikna pen ei a hong suahsak hi ve. Tua ahih manin Jesu dikna ei a hong mu ahih manin, Jesu pen bangzah a dik hiam cih leh, he who not knew, mawhna a thei lo pa, a nei lo pa Jesu. Kei zong Pasian in tunin Jesu sungah hong et takteh mawhna a thei kha ngei lo, siatna zong a ciam kha ngei lo, a nei lo, a thei lo, a dik mahmah Jesu bangin ah kei hong sang ahih manin, halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah nang hangin ah, nang tungtangah Pasian bang ci? Ka lung hong damsak ka it ka tanu. Ka lung hong damsak, ka lung hong kimsak ngaungau ka it ka tapa hong ci hi ei. Tua pen keimah hi ngei cihna tawh khut bengin Topa pahtawi lai dih ni guai. Ei i hi aw, ei tektek i hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka lung hong damsak. Ken nidang a ngaihsun ngei e. Thu thukpi thei ka hi lo bang. Pasian in ah Jesu pen ka lung hong damsak, ka lung hong kimsak a cih pen a thawhkik nitak khawng hi leh kilawmsa ka hi ve. A pa ading na sem, limlenna lamdang bawl, bawlsiatna thuak, kona thuak, satna vuakna thuak, si hi zen. Kivui liu lo tak hiam? Hong thawhkik tak ka lai ka lung hong kimsak ci nang. Ci a kipahtawi uh hi leh kilawm ahi ve. Ahi hang Pa Pasian in Jesu a pahtawina, a lung a kimna pen nasep a kipat ma pek ahi ve. Halleluiah. Ka cihnopna pen thei ni in ah, na nasep mana Pasian nang hong pakta, hong pakta hi lo. Ama mai na zon zawh mana Pasian in nang hong lungdamsak ka ta hong ci hi lo. Bang mahmah na hih loh laitak mah, pau lap om lo a, a hang om lo a, ka it ka lung hong damsak nang hi teh hong ci hi ve. Halleluiah. Ka gen ngei a kitel tuam diam thei lo, keima feeling pi hiam ah. I tate, kei le kei, tu nei ta suak kei, i tute. Bang hun in ah kei ka lungsim hong zo mahmah se hiam cih leh, a ihmut lip le pen limtakin en leng ka khasiat hong suak kawp hi ei. Ihmut lip le pu in ah, a nu a pa buaina la thei se lo, a pi a pu lunghimawh la thei se lo, lungmuang taka ihmut lip le pa om pen i sin i lung hong khoih hong zo mahmah hi ei. Mailamah a lem le khat vei gen kik ni, sleeping partner. Sleeping partner cih khat om in ah, i ihmut pen Pasian muanga om hithiat a Pasian i hih ahihna i telna pen Pasian a lungkim ngaungau hi ei. Tua ei antan them cilik khawng tawh Pasian, hei, thupi ci ei bawi, hong hanciam lai o, tha hong guan ning ei. Tuate sang nang hat zaw ci ei, hong ci papap hi peuhmah lo. I ihmut hithiat, amah tawh i kingak hithiat laitaka a itna bang a khang latlat Pasian hi mai ei. Amen. Ei a kihel lo. Ei a kihel lo. A hang om lo. Itna. Halleluiah. Topa Jesu pen hih in ka lung hong damsak ka it ka tapa a cih laitakin ah, Jesu kum 30 pha a a tui kiphum lai hi in ah, Pasian na mal khat zong sem nai lo. In ah pongman a a pa nasep le tama nasep a huh. A nu sap ciang pai hi, a nu sep peuh seppih hi ciang lel ei ve. A hiang Pasian in tua pen a muh takteh a pa a huh man, a nu a huh man hi lo in, a itna tawh a etteh it ngaungau in ah, a lungkim ngiat a muh takteh a lungkim. Halleluiah. Nu le pate zong i nau nei cil khawng in ah, a pa sun ei, ang kizel a pate kinui hem a min ah. A nu mah la pian ei. Cite pate pen Nuihza nawn pha lo in ah. A kituh liang i hi lo hang maw taw. Tuate nau na et uh teh, a pa om le a pa sun ei ci phei unla. A nu tawi ei le a nu sun ei hoih pai ci unla. A nia om le a mel gawm lian ei, a hoih, na hoih na teng un lai ci le, a kinuam hi bek, hi pek un le. Tuni zong Pasian mai-ah, Pasian in hong et takteh amah a sun, ama lim a pua, ama mel a vom in ah aman hong mu in hong pahtak ngiat hi lel. Pasian pahtak, Pasian pahtak nading zong semsem leng huathuai semsem dan khat hi ve hang aw. Ka cite zong lo ding hi lo. Pasian pahtak dingah a maipha i zon ding hi loin, hong it lua mahmah ahih manin ama a dia ei a nungta kha hi lel ding. Hong hehpih mahmah ahih manin tua lungkimna, lungdamna tawh i nuntakna pen Pasian a lungkim hi in ah. Kei bangmah dang ka hih zawh loh, Topa mahmah lungkimsak nuam ing, Topa mai et ding cih dan khawng a. La vial tampi tak sak khawng tawh, praise and worship khawng tawh Pasian a lungdam to hi tuan loin maw. I hihna bangbang tawh a lungkim hi in. Tua hong lungkim, ei tungah a lungkim ngiatna hangah nuam mahmah lungdam takah i phat takteh Pasian pen tua tungah a lungdam toto hi lel in ah, ei pat hi ngiat lo. Halleluiah. Halleluiah. Guai, tua hi teh tuni in ah a thakah i phawk ding pen a lamdang, a hang om lo Pasian itna kei tungah om. Pasian it hi. Pasian lungtang a luah hi. Ei ut thu-ah i va lut hi lo. Aman a lungtangah hong koih. A mitnauta bangah hong kep. A itna khau tawh limtakah hong hen. Hong khen zo om lo dingah aman tua khau tawh hong let gige. I nopsak, i haksatna khempeuh a theih nadinga hong kepte hi hang a. Pasian le mihingte kizopna connection pen area pian ba do yau sini ba ta phian, settuai lo maya ba sinte bawl om lo Pasian ah. Pasian i area pualamah kuamah kitai thei lo. A tawntungah amah tawh i kizopna khau pen a pai denden. I taitaina hong kizom phei piatpiat a, a tawntungah hong huam den Topa hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i pumpi hong bawl ma, i pian ma pekin ah, i nu sung panah i suah ma pekin Topa a lungtang sungah eite hong paisa hi in ah. Aman i nuntak zia ding khempeuh design a suaihsa hi in ah. Tua tungtawn ah tua tangtun nadingah tuni ah ei a hing hi lel in ah. Tua Pasian tawh kizom peuh leng aman tangtawng ah hong gelsak pen i siatna om ngiat lo. Tua pen i tuah khak nai lote i na mai-ah na siat nading ahi lo, na phattuam nading, na hoih zawk nading lametna tampi a koih kei mah hi. Kei bekin thei ing Topa'n ci. Halleluiah. Tua ahih manin tua Topa itna sungah tuni a thakin ah lungmuang thei dingin a kisin dih ni ei. Tua itna mah a belsiam dingin ah tuni in ah kisin pha dih ni. ဒါကြောင့် ကျမ်းစာထဲမှာ ဘုရားရှင်ရဲ့မေတ္တာ အဆုံးမရှိတဲ့ ဘုရားမေတ္တာ၊ ဘာနဲ့မှ လဲလို့မရတဲ့ ဘုရားရှင်ရဲ့မေတ္တာ၊ အဲ့ဒီမေတ္တာကြိုးဟာ ဘာကမှ ဖြတ်တောက်လို့မရဘူးတဲ့။ ဘုရားရှင်ကိုယ်တိုင်လည်း မဖြတ်ဘူး။ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အသက်တာကလည်း အဲ့ဒီဟာကို မဖြတ်တောက်နိုင်ဘူး။ စာတန်ကလည်း လုံးဝမဖြတ်တောက်နိုင်တဲ့ မေတ္တာကြိုးနဲ့ ကျွန်တော်တို့ကို ချည်နှောင်ထားတဲ့ ဘုရားရှင်ဖြစ်တယ်။ သူ့ဆီကနေ ဘယ်သူမှ ထွက်ပြေးလို့မရအောင် မရဏာနိုင်ငံထိ ငါသွားသော်လည်း အဲ့ဒီနေရာမှာ ကိုယ်တော်ရှင်ရှိတယ်တဲ့။ သမုဒ္ဒရာအောက်ထိ ဆင်းသွားသော်လည်း အဲ့ဒီနေရာမှာ ဘုရားရှင်မျက်မှောက်တော်က ရှိနေတယ်။ မြေကြီးစွန်းတိုင်အောင် ငါလျှောက်သွားသော်လည်းပဲ ထိုနေရာ၌ ဘုရားဝိညာဉ်ရှိနေတယ်။ ဒါကြောင့် ဘုရားရှင်ရဲ့မျက်မှောက်တော်၊ ဘုရားသခင်ရဲ့ချစ်ခြင်းမေတ္တာကနေ ဘယ်သူမှ ဘယ်သူမှ ထွက်ပြေးလို့မရဘူး။ ဟိုတခါ ကျွန်တော်ပြောခဲ့ပြီးပြီနဲ့တူတယ်။ David Wilkerson သူ့တရားဟောချက်အားဖြင့် Nicky Cruz လမ်းတည်း သူကစိတ်ဝင်စားတယ်။ ဒါပေမဲ့ မာနကြီးတော့ David ကို အခန်းနဲ့ အမျိုးမျိုး ရန်ပြုတယ်။ နောက်နေ့ဆိုရင် စိတ်ကောက်ပြီးမှ ငါထွက်သွားမယ်။ မင်းတစ်ချိန်လုံး ဒီမေတ္တာ မေတ္တာ တစ်ခါလာလဲ မေတ္တာ တစ်ခါလာလဲ မေတ္တာ ဒီမေတ္တာ ငါ့မှာမရှိဘူး။ ငါ့ကိုချစ်တဲ့လူ တစ်ယောက်မှမရှိဘူး။ အဲ့လိုနဲ့ ထွက်ပြေးဖို့ ကြိုးစားတဲ့အခါမှာ Hey, run, baby, run. ပြေးကြည့်ပါ။ ပြေးနိုင်သလောက်ပြေး။ ဘုရားမေတ္တာကနေ မင်းထွက်ပြေးလို့မရဘူး။ နောက်ကနေ David Wilkerson က အဲ့ဒီလိုပဲ ကြွေးကြော်ပြီးမှ သူထွက်သွားတယ်။ သူ့စာအုပ် တော်တော်နာမည်ကြီးတယ်။ အရောင်းရဆုံးစာအုပ်ထဲမှာ ပါခဲ့တယ်။ ဟိုတုန်းက 1960 ဝန်းကျင်တို့ 65 နောက်ပိုင်းမှာ Run, baby, run. ဘုရားမေတ္တာကနေ ဘယ်သူမှ ထွက်ပြေးလို့မရပါဘူး။ မေတ္တာကြိုးက အမြဲတမ်း ကျွန်တော်တို့ကို ချည်နှောင်ထားတာဖြစ်တယ်။ အဲဒါကြောင့် ထိုမေတ္တာကို နားလည်ပြီးမှ ထိုမေတ္တာကို ပြန်ပြန်အောက်မေ့ရင်းနဲ့ ထိုမေတ္တာတော်ရှင်ရဲ့ ရင်ခွင်ကို အမြဲတမ်း တိုးဝင်သောသူများ ဖြစ်ဖို့ပဲ ကနေ့ ကျွန်တော်တို့အတွက် အကောင်းဆုံးသော အသက်တာ ဖြစ်လိမ့်မယ်။ Amen. I nuntakna a hoih pen tua itna hong neipa bel ding hi ziau lel, tua sungah om ding, amah hong itna ngaihsun ding, lungkim mahmah ding, khamuang tak le maingal takah leitungah nungta ding hi ziau. Tua hi peuhpeuh leh dawimangpa tung kigualzo a, leitungah kigualzo a, si le sa tungah zong kigualzo thei pen tua Topa itna mah in a zo pen hi ci. Tuni a ding i thalak khop nadingah i kikum naisak ni. I tan ciat a ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Amen. Kha le i biakpiakna ding tawh ni, aw, himah lamdang pen sang. Himah lamdang pen sang. Pasian